Chicos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Ayer les comento que tuve una paciente con bruxismo, una paciente española, en el cual le había pasado un proceso de ortodoncia, estaba utilizando dos guardas y presentaba ciertos dolores, amanecía con dolor a nivel mandibular, a nivel cervical, tenía ciertas restricciones a nivel craneal también. Se hizo las liberaciones respectivas, a nivel cervical superior, a nivel craneal, y ya presentan mejoras. Entonces, si ustedes presentan estas disfunciones, comuníquense conmigo para así ver cómo lo puedo ayudar de la mejor manera.